ТӀаккха боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхуьйла ламазехь, эцу пхуьйла ламазехь йолуш йолу хӀонс, эцу АллахӀ Дала эцу шина ламазе вогӀуш йолу волуш волчун бен болуш болу баккхий пайданаш шийца масал далош, «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Эцу Ӏуьйра ламазехь, эцу пхьуьйра ламазехь веанчунна эцу АллахӀ Дала деш хила долуш долу даккхий совгӀат шайна хиъча, эцу АллахӀ Дала царна эцу эхартахь беш болу баккхий белхаш шайна хиъча, и мунафикъ нах а, я биснаш а ца бохуш хила болуш болу берриге нах шаьш когаш тӀехь бахка шайн ницкъ ца хилча, шайн шина кегаш царна шайн догӀмаш текха а деш, маьждиг чу хьаоьхур ма бара уьш. Хьовсийша, доккха хӀума ду вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, далийна доккха масал. Цхьаболчара олу, ма кӀордийна кхин Ӏумар и ламаз дуьйцуш, и ламаз дуьйцуш. Сан декхар ду хӀара, ас сайн декхар кхочушдийр ду, иншааллахӀ. Шу декхар ду, ас аьлла хила долуш долу хӀума, Дала, Делан Элчано бохучуьнца догӀуш далахь, и хьаэцар, цуьнца Ӏамал яр. ХӀунда аьлча ас шуна дӀадийцарх терра, ас шуьга дукха ла мел дугӀу, ас соьга дукха ла мел дугӀу, кхана долуш къематдийнахь ас шуна тешалла дийр ду-кх хӀокхара, эцо Дала, Делан Элчано бохург тӀеэцара, хӀокхо ца ийцара аьлла. И хир бу-кх вайн пайда. Ва Ӏилмангахь сов мел довлу, Делан Элчанан хьадисаш вайна мел хеза, эцу Къуръан аятийн маьӀнех вай тӀе мел кхуу, кхана долуш къематдийнахь нагахь вай тахана цуьнца Ӏамал ца яхь, хьесап кхин алсам сов долуш ду шуна вайн.